All right, time for a hangout event. I would like to find out how Beto gonna work. Blade. So see it? Yep. All right, now where should I go first? Beto's ship, I should have known. What the? Well, would you look who's here? Mm. Looks like it's going to be a day to remember. Guys, look who the sea washed up! Ahoy there, traveler! So Captain really did invite you to join the homecoming celebration. Hey, I heard that you took care of another crisis like this NPC. While you were in Inazuma. Are the rumors She's ready. That's what I heard, too. I can see why. Thanks to you, Inazuma's Vision Hunt decree was finally put to an end. Well done, traveler. Captain's got quite the eye for people. She said she was sure that your trip to Inazuma would stir up some waves. And sure enough. So which one should I choose? Okay. Just pick whatever you like. Oh, I wanted to have a chat with the Electro Archon. I doubt that. But the joint offer, I can't take all of the credit. You know, I got the first Look one. Look at you, being so modest. Hmm. We all know what you did to protect Liyue Harbor. I've heard that they tell stories about you and Mondstadt, too. The Honorary Knight. Pretty impressive. I'd say someone of your caliber would be right at home in the cracks. Right, sailors? That's right. Wow, I'm getting excited just thinking of being the Traveler's crewmate. Hey, really? What do you say we arm wrestle? I was worried you'd be too busy to show up. Oh, Captain on deck! Captain, we were just trying to talk the Traveler into joining the crew. Mm-hmm. Yeah, come on, Captain Beto. Surely you've got a way to get the Traveler on board. Well, she's on board right now for the celebration, isn't she? Yeah, but just one celebration together is not enough. You know what we mean, Captain. All right, I get it now. There is something special about you, Traveler. You earned everyone's respect, myself included. So it goes without saying that the Crux would be honored to have a crew member such as yourself. I just wonder, does she sound better in Japanese? I don't know. I actually never tried Japanese. You want me to try that? No doubt. Sounds very good that. To me. But then again, hero like yourself doesn't just set off on a journey without some bigger purpose in mind. So should a hero really drop what they're doing just to spend day after day drifting at sea with us? So wait, how I get out of this? Well, if that were the case... Just finish it. Remember, isn't that why every... Yes? I guess I almost forgot. Just be sure you... Okay, I can read it, though, so... I'm glad you came. Oh, welcome back hell? Aboard. Hey, don't mention. I can't go getting too... As the head of the fleet, but then again, their excitement to... Hang on, I see you get since through all you're this. I'm curious to see if you'll it's take good. Long. Come. I just need to get the hangout canceled and change the English into Japanese. Waves are as calm as yep. First, I need to cancel the hangout event first. Okay, which one is Japanese? I can't read it no more. There's one of these two? What? Which one is Japanese? This one? Or this one? No, you should choose the voice over language, not the game language. Yeah. Okay, that's good. Okay, that's done.
Okay, let's see. Let me try it. Okay, I can hear it now. So basically, I'm gonna name my video like a Japanese voice language here. Alright, let's start a hangout event. In Japanese language. よっしゃ、今日は盛り上がりそうだぞ。みんな、一旦手を止めろ。誰が来たか見に来いよ。Feel like anime again. 旅人じゃないか。Yep. やっぱり姉貴は君も気候の祝賀会に招待してたんだ。ああ、旅人。また稲妻で大事件を解決したんだって。私も聞いたよ。旅人のおかげで稲妻のメガリレーが廃止されたんだよね。すごいじゃん。さすがは姉子だ。人を見る目がある。あんたが稲妻を旅することで一波乱巻き起こるって姉子が言ってたぜ。I can't even speak Japanese. Then here, all I wanted was the chat with the Zakyo Arkan, that's all I know. そう謙遜しないで。以前このリーユエコーを守ってくれたのも君だってみんな知ってるんだから。モンドでも栄誉騎士に関する噂で持ちきりらしいぜ。本当に大したもんだ。だからさ、あなたのようなすごい人は南十字に残るべきだと思うのね。みんなもそう思うでしょ。そうそう、旅人が仲間になったところを想像したらなんだかワクワクしてきた。私と腕相撲で勝負してみない？あんたは忙しいから来れないんじゃないかって心配してたところだ。おっ、姉子が来たぜ。メドジャブリー。うちら今ちょうど旅人を説得してたところなんだ。Not very, you like. 姉貴も手伝ってよ。No, it's just softer than the English. こいつらも私らと一緒にお祝いするため船に乗ってるだろ。お祝いのためじゃなくて、It's hard to say because it's different. もらった方がいいと思うんだ。I can't really say that it's better. I mean, it's more really good. It's just like in different ways. まあまあ、よくわかるさ。旅人は私でも尊敬のできる人物だ。とても素晴らしいやつでもある。もしこいつが仲間に加わってくれたら、南十字にとってこれ以上光栄なことはない。そうそう、その通り。だが、旅人ほどの英傑にはなすべきことがある。だからこいつも旅をしているんだ。旅人の足止めをさせ、毎日私らと海の上にいることが本当にいいことだと思うか？ Probably gonna let my viewer decide like if the Japanese sound better or English sound better for this one. そんなことをしたら、進み続ける南十字が前へ進もうとするものを妨げることになっちまう。確かに。うちらの考えが足りてなかった。そういうことだ。それに忘れちゃならないのが、強者に同行を頼むよりも他者を引き寄せられるよう己を高めることだ。Oh, it ain't any problem. I can go back and do an English one anyway. そのためにあんたらだって船に乗ったんだろ。そうだな。強者はおのずと強くなる。姉貴の教えを忘れるところだった。もう一度思い出させてくれてありがとうございます。お、もう忘れんなよ。さあ、このことは気にせずさっさと仕事に戻んな。私はこれから旅人に話がある。よく来てくれた。改めて歓迎する。 I'm glad I came back to board. The cruise team decided to see me. Thanks for helping out the back. You run the tight ship, Captain. You are a wise leader. 何も助けてなんかいないさ。客人のあんたを困らせたとなったら、招待した私が恥をかえちまう。だがもし私がその噂に乗っかり、それを振りかざしていたら、きっと南十字はここまで来れなかっただろう。海の形は千変万化。南十字の棟梁として、常に正しい航路を選ぶのが私の仕事だ。とはいえ、あいつらだって別に普段はあんな感じじゃない。みんな南十字の一員として誇りを持ってる。今日みたいにあんたを強く誘ったのもあんたを認めてるからだ。実力も人柄も申し分ない。
だから彼らを悪く思わないでやってくれ。I wonder what happened Ning Wong sells the ship. Probably she's gonna be throwing up. Seasick. Okay, what? If she decided to do that. Yeah. But I've never seen she on a ship before. Why would I? I'm quite interested in a life as a sailor. Oh, そいつはちょうどいいな。実は今、新人の船員を集めて訓練してるんだ。海での生活についていろいろと学べるぞ。あんたが興味があるなら体験してみないか。陸で大活躍した旅人が海でもその才能を存分に発揮できるのか。ぜひとも私も見てみたい。どうだ？All right, Captain. Show me the ropes, even though it doesn't sound Japanese. ならついてきな。面白いもんを見せてやる。Okay, special guest as for me though. Let's see where I go here.今副船長のジューザが新入りに説明をしてる。あんたにとっちゃこの部分は退屈だろう。参加しなくていい。この説明が終わった後、新入りの希望と船員たちの判断によって2つの組に分けられる。で、より専門的な訓練を受けるんだ。そのうち一組は応急処置、気象観測、心理的なケアなど海の上で生きるにあたり必要な総合知識を学んでもらう。彼らには今後安全な航海のための後方支援を担当してもらう予定だ。ちなみにそいつらは南十字の盾と呼ばれている。What other team? The steer of cross other teams. Which one do you think is better? Just pick one what you want. Yeah, no, that's right. I forgot to hang out. Steer, vision. I actually want to do a vision. 南十字の目？それが神の目のことなら、私らはそんなにたくさん持ってないぞ。もう一組は南十字の矛と呼ばれている。彼らは海上での戦いについて学んでもらうんだ。つまり武装船員だな。また船体の貨物取引も彼らが担当することが多い。どうだ、あんたならどっちに興味がある？そうか、精進することを常に忘れないんだな、あんたは。まずは武装船員として最も基礎的な技術、小型船の操縦を学ぶことから始めよう。私と一緒に来い。Follow you. Hey, there you here. これらは視聴整合に搭載された予備の旧式遊撃艇だ。The backup. Okay. 新式の登場で廃れた旧式だが、基本的なものは完備されてる。新入りに海戦演習を体験させるにはもってこいだ。あんたが想像するような派手さがなくてがっかりしたか。残念だが視聴整合を参戦させること、それはおそらく私が最も恐れる場面だ。実際これまでに起きた衝突のうち、そのほとんどが最終的に交渉で解決してる。I hope they don't have more than just one ship at the back up there. 交渉が決裂した場合にのみ、武装船員と遊撃艇が出動するんだ。もっとも、これだけでもほとんどの状況に対応できるがな。本当に視聴整合の砲火を浴びせるようになった時、それはつまり生きるか死ぬかの戦いになっているということだ。視聴整合の役割はただ二つ。それは威嚇と破壊だ。私らは正義を貫く武装船隊であって、災いを引き起こす戦争屋じゃない。武力行使になってもどのレベルの武力を使うかは慎重に考えなければならない問題だ。だから新入りは小型遊撃艇の操縦方法を習得していれば十分ってわけさ。そういえばあんたは過去に小型船を操縦したことあるか？ How you think the voice so far? It's good.It's good. It's very anime. Well, it is an anime game.
操舵士と砲手両方の役割をそこまでできるとはな。南十字でもそこまでできる船員はほとんどいない。さすが旅人、生まれながらの武装船員だな。なら操縦をする上で大切なことをわざわざ私が言う必要もないな。演習の目標は至って単純。制限時間内に遊撃艇で規定のルートをたどってここに戻ってくればいい。準備ができたら始めよう。私はここであんたの腕前を拝見させてもらう。Go to a skirmish ship. Oh, okay, I see. A ship and sea. Okay. Ooh, I'll admit that one. Okay. Alright.大したもんだ。この私も大満足の結果だ。旋回にしても直進の時の安定感にしてもちょうどいい塩梅だった。芸術的だったと言っても過言ではない。ならば南十字の重要な業務にも連れて行かないとな。リーユエコーに行くぞ。ついてきな。Back at Liyue Harbor. Okay. Yeah, it's like forever I've been there. Been back there. Oh, that's a word mine for me. Okay. It should be... Oh, she's in right there. Okay. I wanted a new shop open in Liyue Harbor.もう知っていると思うが、武装船隊としての南十字は海上の護衛隊でもある。ほとんどが護送に関する仕事だ。さまざまな依頼主からの貨物を輸送することで報酬を得ている。だがそれ以外にももう一つ重要な業務を担っているんだ。特殊な商品の販売です。おお、私の会計係よ。やっと来てくれたか。姉さん、うちをからかうのはもうやめてよ。銃座の方はもうすでに準備を始めてるって。他に用事がなければうちも先に行ってるよ。ああ、気をつけてな。Did I heard wrong? I thought I heard it called Nation or something. Okay, what is your bookkeeper doing here? そうだな。あいつらには他に用事があるんだ。そういえば、さっき仙木が言ってたことは正しい。私らが密かに行っている重要な業務っていうのはな、商人の仕事だ。ここで仕入れて違う場所で下ろす。他の商人たちとの唯一の違いは、私らの取引は型にはまったものじゃない。どんなもんか私についてくればわかる。さあ行くぞ。今日の取引相手の元へ。Let me follow you.
新鮮な魚介、魚介はいかがですか？最高の一品をぜひお見逃しなく。何があるんだ？おっとお客さん、うちは業者向けの魚屋なので何でも揃ってますよ。何をお求めでしょう？歯を抜いたスズキの頭がいい。歯が一本でもあったらいらない。おっと、スズキの歯は喉にも生えてるもんで、そう綺麗には取れませんよ。ならばスズキの身をもらおう。腹に浮き袋が2つついてるのがいいな。1つでも少なかったらいらない。またお難しいことを。スズキには1つしか浮き袋がついていません。ならスズキの尻尾はあるか？外側に黄色い鱗、内側に黒い鱗、 7×7 で合計81枚の鱗がついているのが欲しい。1枚でも少なかったらいらない。外側が黄色で内側が黒い鱗を持つ魚なんていませんよ。それって魚なんですか？それに 7×7 はどう計算しても81にはなりませんよね。お客さん、あなた業者じゃありませんね。申し訳ないですが、あなたが欲しいものはうちには置いてません。 何でもあると言ったのは業者のお客さんに対してです。あなたたち向きのお店ではないので、他を当たった方がよろしいかと。あんたのところにいなかったらどこに売ってるんだ？うちは業者向けの魚屋ですので、あなたたちみたいな方は一般客向けの魚屋に行くといいですよ。疑問に思ってるんじゃないか？私らは取引に来たのに、どうして品がないと言われたのか。これは客の身元を確認するための一種の保険さ。本当の取引はこの後だ。I kind of lost where I am because my sister just came in the room for some reason. Alright, see. 新鮮な魚介、魚介はいかがですか？どうぞ見ててください。ここは一般客向けの魚屋か？そうです。ここでは一般のお客さん向けに品物を売ってます。お二人は何をお探しで？スズキの頭が欲しい。ありますよ、すべて歯が抜けた品です。あとスズキの身はあるか？はい、お腹に浮き袋が2つついてます。 So what happened is my sister came in a room and just asked me to eat, which I said I'm not hungry to eat. それから鈴木の尾を2つ。 No, no. もちろんございます。 外が黄色で内側が黒の尾です。人が見ればまともな魚の尾だとは思わないでしょう。81枚だからか、138枚、648枚。お客さんのお好きなものを選べます。よし、話のわかるいい店だ。その魚もらおうか。誠にありがとうございます。この注文表を隣の倉庫へ持って行ってください。You have fish here? あなたたちはまごうことなき一般のお客さんですね。ここ一般客向けの魚屋の魚は今も海を泳いでいます。欲しい品があれば倉庫が船を手配して釣りに行くんです。では取引成立。他のためではなく、ただ新鮮なものを求めて。
Pay first, huh? お二人は商品を受け取りに来たのか。ホーク。じいさん、鈴木を受け取りに来た。まさかお前さんだったとは。だが、お前さんが相手でも規則は破れぬ。お二人が求める鈴木は業者向けのものではない。漁師が取ってくるまで待たないとならん。こういった規則はお前さんも知っておるよな。当たり前だ。 What rules? I've been fishing to myself a lot too. 漁で最も重要なのは時間と場所。海の波、海の月、海の風が揃うのを待つことだ。一つも欠けてはならん。さて、わしから質問じゃ。海の波はいつ起こる？夜半に響く漁民の歌。昇りし月の酔い具合は？酔わずに照らす市長生。海の風はどこへ向かう？幸運に帰して束の間の休息を得る。ああ、わかった。ならば、そのように手配しよう。よし、林雄港でやることは以上だ。あとは戻って引き渡しを待てばいい。All right. Get some more fish and supply to his ship, I guess. 今はっきりと言ってただろ。さっき会った奴らは、3人ともあたしらの仕事仲間だ。業者向けの魚屋だの、一般客向けの魚屋っていうのは、どれも人目を欺くためのものさ。鈴木はもちろん品物のことを指す隠語だ。歯、浮き袋、鱗の数はそれぞれ企画のことを指している。最後、倉庫で話した内容で注文が完了する。要約すると、本日夜中に古雲閣で取引を行う。現れるまで市長生はそこで待っている。何が起こってるかは夜になればわかるだろう。So mysterious, let's see, we're not doing anything illegal here, are we? そうだと言ったら、あんたはどうするつもりだ？ Try to sleep in one give her a light. Let's see what's going on with this happen. まずは礼を言っておく。だが安心していいぞ。あんたは私が認めた友人だ。でも、南十字の人間じゃない。私についてきただけのあんたにリスクを背負わせはしないさ。だから心配するな。少なくとも今日は規則に反するようなことはしていない。At least not today. So, I don't know. Is she saying that are we going to break a law one day? Maybe, probably. Because she said not today, so that means it doesn't mean it's going to be later on. Okay, where do I need to go now? Maybe tomorrow. I want tomorrow. Now I gotta wait here until 5? Okay. Wait, where am I going? Okay. I actually really want to do it at nighttime.Okay. Let's see what we're on about. 北斗船長、お前さんがわざわざ来るとは、わしは驚いたよ。ちょうど私の友人が遊びに来ていてな。南十字がやっている重要な業務を見せてやりたかったんだ。ほう。なるほど。その友人とはさぞかし親しい間柄なんだろう。ああ、
もちろんだ。それよりも品物は全部持ってきたか？もちろんだ。好きに確認してくれ。待て、全員動くな。何者かがここで違反取引を行い、市場を混乱させているという情報を得た。というわけで、北斗船長、すまないが積み荷を検品させてもらう。I distract him while they retreat. おや、違反取引とは何のことを言っているかよくわからないな。品物はすべてここに揃ってる。疑わしいものは何もない。好きに検品してくれ。Nothing to see, officer. 検品がすべて終わりました。中身はジャガイモや小麦粉といったもので、どれも正規品ばかりです。手続きもちゃんと行われています。何だと？何度も確認しましたが、違反しているような品はありません。書類も総務省の許可を得たもので、納税記録も揃ってます。This guy probably assumed we got something in here. どうやら疑いが晴れたようだな。あんたたち、何か誤解してたんじゃないのか？すまない。こちらの手違いだったようだ。戻るぞ。さすがは北斗船長、作詞であられる。All the mysterious over some potato and flour. お前さんの友人はまだ理解してないようだな。気になることだらけだと思うが、少し歩かないか。順を追って説明する。ではわしはこれで失礼する。北斗船長、今後ともごひいきに。今日の怪しい行動を見て、何か裏の取引でもしているに違いないって思っただろ。実はな、総務省の人間にそう思わせたかったんだ。あんたは知らないかもしれないが、南十字戦隊の統領である私と、リーウェイ校の大英雄である旅人はな、二人とも総務省にある要注意人物の名簿に載ってるんだ。つまり私とあんたがリーウェイ校に現れるたび、彼らは目を光らせてる。まあこれは敵意があってのことではなく、彼ら曰く私らのようなものが事故を起こさないようにするための予防らしい。まあこればかりは仕方ないな。この土地を守ることがあいつらの仕事なんだから。なんと言ったか、一点に集中しすぎると見えるものも見えなくなるだろ。そう、何か思い当たることがあったか。うちの会計係千目のことだ。あんたと私、それにジャガイモや小麦粉を隠れ蓑にすれば、彼女の方は安全に取引できる。何しろ総務省は戦艦軍を連れて私らのところに来てるんだからな。そろそろ時間だな。ほら、合図だ。Fireworks?今夜の本当の取引はこれで終わりだ。他に何かわからないことはあるか？ I have a feeling why it's not so easy to be fooled. もちろんだ。あの女を侮ったら痛い目を見る。だが、私らがやりすぎない限り、あいつも深く追及しない。私たちがリーウェに危害を加えることはないと信じてるんだろう。それに総務省にはより厳重に保管された名簿がある。その中に書いてある名前は私にもわからない。だが私は知ってる。そこに書かれた人物や組織こそ七星が本当に警戒している相手だと。I think that Beto knows Ning Wang more than anyone, huh? Yeah, I think so. They are pretty close to each other. 話が脱線したな。つまり、ある意味で私と行幸は共に事業をする仲間なんだ。あいつが欲しがってる奇妙な代物は私にしか手に入れることができない。説明するとかなり長くなるんだが、ある人にとって手の届くところにあるものでも、
別の人にとっては命を助ける薬になることがある。だからこうした大した理由じゃない。 Do you mean weapon? Do you mean medicine? あんたには他にやるべきことがあるんだろ。あんたがあれを詳しく知らない限り、そのリスクを背負うことにもならない。だから今は教えられない。悪いな。だがいつか大陸を横断し、あんたが家族を見つけ、全てが終わったら、あんたを再び迎えた時に詳しく話そうじゃないか。南十字はいつでもあんたを歓迎してる。また船の上で会える日を楽しみにしてるぜ。Okay, who knows that's how long that's going to be when I can find a sibling again. Hey, what kind of sword is that? It looks like the sword from the shop. Yep, that's the Black Leaf Claymore. Okay, well, it matched with her, alright, at least. Yeah, the color actually matched with her, no wonder, okay. Yeah, that's actually the one I'm using for Beidou right now. What does it do again? I keep forgetting.Like kill enemies and then give you like bonus. Yeah. Yep. Yeah. I actually give a one for Shinjan. Yeah, pretty good substat though. It's crit damage. Yeah, but for still, I give one for Shinjan still. Hang on, there's some crits over here. I just gonna grab it. Might as well, right? Mm-hmm.And after that, I'll get the start on the next hangout. Crap! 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 Cr
Okay, what's next now on the storyline? Not a bad ending. Too bad I can't get her heart off all the way to a max. Okay, still with training. I'm just gonna go back and play it over here. Katana wa ocha to onajiku. Ten. Just try and get all the hangout, you know. Mm-hmm. I got a lot of good pictures. Ima Fukusenchou no Juza ga shin-iri ni setsumei o shiteru. Anta ni totte ja kono bubun wa taikutsu daro. Sankka shinakute ii. Kono setsumei ga owatta ato, shin-iri no kibou to seiin tachi no handan niyotte 2 tsu no kumi ni wakerareru. で、より専門的な訓練を受けるんだ。そのうち一組は応急処置、気象観測、心理的なケアなど、海の上で生きるにあたり必要な総合知識を学んでもらう。彼らには今後、安全な航海のための後方支援を担当してもらう予定だ。ちなみに、そいつらは南十字の盾と呼ばれている。I go for spear. そうだ。さすが頭の回転が早いな。もう一組は南十字の矛と呼ばれている。彼らは海上での戦いについて学んでもらうんだ。つまり武装船員だな。また船体の貨物取引も彼らが担当することが多い。どうだ？あんたならどっちに興味がある？ You know, when I look at her, her eyes, she seems kind of very slick though. You ask me. Or maybe that's just how anime eyes look like. Maybe it's just how anime eyes look like. 人を守りたいという心があるんだな。そうなると、南十字の盾は生存知識と娯楽知識の2つに分かれる。生存知識は、先ほど言ったように、海での怪我や病気の予防、海図の見方や書き方、簡単な気象観測などが含まれる。まずは銀鏡と海星。それから6隻に聞いてみな。彼らは各分野のベテランだ。適材適所って言葉があるくらいだ。人にはそれぞれ得意分野がある。私にも少しは知識があるが、
他の奴らを甘く見ない方がいいぞ。もし戦隊の中で一番誇りに思うものは何かと聞かれたら、私は間違いなくこの船の仲間たちって答えるからな。さ、行ってこい。終わったらちょっとした問題を出してやる。あんたがどれほどの成績を収めるか期待してるぞ。To be honest, I can see why you play Beto or Hangout event first, though. I wonder what happened if Rosalia came up. Which one did you choose first, of Rosalia or Beto? Maybe Rosalia? What, look better to you? How do I say this? Oh, it's just seems like Azaria is interesting. Yeah, I still don't get how she's a nun. Konnichiwa, Tabibito-san. Watashi wa Ginkyo. Minami Juji no Seiin wo shite imasu. Oh, she sounds more Japanese. Moshi Seiin ga Funayoi ya Kaze wo uttaetari.手足の切断が必要になったりしたとき、私が責任を持って治療しています。はい、北斗姉さんに言われたんですよね。私に任せてください。まず新人にとって航海で最も危険なことは何だと思いますか？I think this could be a first one. 確かにそれらも戦場では厄介な問題ですが、最も危険なものではありません。新人にとって最も危険なのは危険に対する油断です。若く自分には力があると思っている新人の船員は、その多くが怪我や病気の予防をないがしろにしています。彼らは陸の上で問題がなければ、海の上でも問題がないと思っているのです。そういった方々は、最終的にひどい目を見ることになります。海を渡ること。特に遠洋航海は、とても過酷な仕事だということを忘れてはなりません。物資不足による栄養の偏り、急激な温度変化や厳しい気候による病など、様々な問題に直面することでしょう。情報の遮断や娯楽不足による心理的な問題も生じるかもしれません。さらに重要なのは、海上では薬や治療法が豊富にあるわけではなく、些細な問題でも取り返しのつかない結果になる可能性があることです。 Wait, Anthony for what? Wait, what is for?Amputation or amputation? Amputation? You know what it means? Yeah? I actually don't. It means cutting your arm and all your legs off. That's amputation. Okay. I thought this is a different word than the other one. 先ほどの話が冗談だと思っていたようですね。無理もありません。ほとんどの新人はそう思うでしょう。しかし、あなたにはこれを重要視してほしいのです。防げたはずのことがこれまでにもたくさん起きたので、私からは以上です。新人でしたら、ひとまずこれらをしておけば十分でしょう。他に聞きたいことはありますか？I actually do not want to know anymore. はい。今日はここまでにしておきましょう。くれぐれも健康には気をつけてくださいね。今日も静かな一日だ。I wonder how a child got into a ship too, though.旅人、さっきはごめん。Good looking character, you say? あなたに加入してもらおうと
つい躍起になって困らせてたことに気づかなかった。姉さんが気づかせてくれてよかったよ。それならうちに聞いて大正解だよ。自分で言うのもあれだけど、リーユエコーで最も才ある航海士は今あなたの目の前にいるうちだからね。じゃあまずは海図を識別する上で大切な点を教えるね。質問があったらいつでもしてちょうだい。複雑な数値の記された海図を手にした時、まず何を見るべきかわかる？海岸の形状、島の位置、水深、水路要素、危険物、それらを書かれている内容から確認するの。これらの情報があれば少なくとも安全な航路を導き出せるかどうかの判断ができるよ。表現の面において海図に用いられる描画は特殊で、陸地みたいにはっきりとした基準がないの。それにほとんどの海図には縮尺がついてないから正確な距離を割り出すのも難しい。ただ最新の海図にのみ距離を示す補助線の入った付属図があるんだ。その補助線は様々な色で引かれているの。ちなみにうちのおかげで南十字はその最新のやつを使ってるんだよ。それと一部の作図者は特殊な記号を使って表記することがあるの。付属図がなかったらなかなか解読できないんだ。それだけじゃないよ。破けた海図の仕入れ先はいろいろあるからね。正直うちにとっても挑戦なの。だってどれも長い歴史を持っているからね。書かれた印とか見たことのないものがたくさん。でも難しければ難しいほどやりがいを感じるんだ。もし解読できなかったら海に関する多くの秘密を逃しちゃうもの。幸いなことにうちらにはオクト姉さんがいる。どこで手に入れたのかわからないけど、古代の記号学の方を手に入れてくれたから、それでうちも勉強できるようになったんだ。さすがは姉さんだよね。こんな滅多に市場に出回らないものを手に入れるなんて。古い海図だけでなく記号学の書籍まで。あった、ちょっと話が脱線しちゃったね。海図の解読に関する基礎知識はこんなもんかな。他に聞きたいことはある？旅人。Man, I heard enough already. 当然のことをしたまでだよ。姉さんの友達ならうちの友達も同然だから。So much to pick up on the ship though. I can't listen a whole day for them about this. now who I need to talk to now?Someone in here. Where are they? Who do I need to talk to now? I don't see them. I've been highlighted. All the way here. 43, 44, 45. Okay, getting farther away.Okay, where exactly is that person? You go back to the other girl. Go back which floor? The girl to the top before. Her name is Leia Lee Shulishi. Shulishi? Yeah.I probably be blind right now. Can't be her.
on the top. On the very top. The very top? Okay. Yep. You gotta climb up here. Yep, climb up. All the way up. Okay, yeah, I'm trying to find how to get all the way up there. Behind you, just map the bow in front of you. Okay. In the center of the safe ship. Got it. Right in the middle. Climb all the way up. Okay, actually, I know what you mean now. Okay. On Earth, she's probably on this side, huh, isn't she? Yes, I do. The reason why I'm doing it slowly is kind of my stamina. I hope I get a break up here, though. Yeah, I should be able to get a break from here. What the hell are you doing up here? Okay. Yeah, 旅人。気象観測について、この俺に聞きに来たのか？ How you know? 俺みたいな仕事だと目が良くないと食っていけないからな。北斗の姉貴が新人用の訓練を案内してただろ。そしてお前さんは銀鏡と海星のところに行って話をしていた。それで分かったんだ。姉貴はおそらくお前さんに船員の生活を紹介しているんじゃないかってな。See like she does. なら早速気象観測の大切な点を教えよう。海の気象とはもっぱら海霧、高潮、海上竜巻などの現象を指す。それらのほとんどは安全な航海に影響を与えるものだ。しかし幸いなことにどんな気象にも予兆はある。例えば海上竜巻、これは渦を巻くように風が高速回転する現象でな、大型船をいとも簡単に巻き上げ多大な損害を与える非常に危険なものだ。だが海上竜巻は高温多湿で大きな黒雲のある環境下でのみ発生する。それさえ知っていれば対処が可能だ。それと海上竜巻が発生する前は反対方向に強さの異なる風が吹く。それも知っていればより警戒することができる。そして最も重要なのが、黒雲の中に小さな白い渦が現れたらすぐさまみんなに知らせて航路を変更する必要があること。これが海上竜巻の予兆だ。ここ数年俺はその予兆を一度も見逃したことがない。 I wonder how a ship is immune to water sprout. That makes no sense. 恥ずかしい話だが俺の経験の多くは実は姉貴から教わったものなんだ。例えばさっきお前さんに教えた気象観測なんかも姉貴こそが真の専門家といえる。防除旅館の近くにある小さな漁村を知っているか？姉貴は子供の頃大人たちと一緒にそこで漁に参加していたらしい。それから生活のため港へ移り住んだ。ずっとそういった環境で過ごしてきたから海の上のことを何でも知っているんだろう。俺が乗船して間もない頃はこれまでの船乗り人生が全て無駄だったんじゃないかと毎日のように考えていた。だが徐々にその新しい知識や見聞への理解が深まっていくと南十字がなぜこれほどまでに強大なのかが分かった。全ての船体に竜王が鎮座しているわけではない。ここにいられるのはとても幸運なことなんだ。他にまた知りたいことがあれば俺のところに来るといい。 So tell me one thing, how the ship is immune to water sprout? That doesn't make no sense to me at all. I just know this is a warship.
終わったのか？もっと時間がかかるかと思ってたが、どうだ？難しかったか？余裕って感じだな。南十字の盾を甘く見るなよ。だが、その自信は気に入った。早速始めるとしよう。まず、後悔はいつも順調に行くわけではない。怪我や病気は常に船員を悩ませている。では、航海中に最も危険なことは何だと思う？Underestimating danger? ん？その答えでいいのか？なら次の問題だ。もう知っていると思うが、航路は海図をもとに決められる。そして、南十字が使っている海図には付属図がついている。その付属図にはいろんな色の補助線が引かれているんだが、それは何のための補助線かわかるか？To mark distance? To mark differences? Yeah, distance. そう考えるか。ならば最終問題。長い航海において船体は海上での異常気象を避けなければならない。そのうちの一つ、そこで問題だ。海上竜巻を避けるにはそれを予想する必要がある。ではどうやって予想したらいい？The presence of dark clouds and strong wind in opposite direction, putting a ring on white spot in the cloud. The one below. Oh, there's the one below? Yeah. よし、私からの問題は以上だ。どうだ、自分の正解数を知りたいか？さて、どれどれ。3問中、あんたは2問正解だ。 Two correct answers. 悪くない成績だ。何せ限られた勉強時間だったからな。時間をかけてちゃんと受けた人でもあんたみたいに答えられるとは限らない。生存知識の面はもう船員の基準に達しているみたいだな。ならいよいよ南十字の盾の娯楽科目に進むぞ。 So I just want to ask, like, do you have to get all right? No. All right.出港から数日は新鮮で浮かれるかもしれないが、何日か経つと毎日のように変化のない海や世間から隔離された生活のせいで精神的な問題を起こしやすくなるんだ。だからこそある種のちゃんとした娯楽活動が必要になる。私らの新人訓練にはいろんな娯楽科目を設けてある。例えば釣り、写真、囲碁、虫や鳥に関する遊びとかな。おっと、他にもカズハが提案した鹿や風の声を聞くのもそうだな。新人には必ずどれか一つに参加してもらう。後悔をしている時退屈しないためにな。もちろんあんたの趣味が素手で怪獣を倒すことだったら、その科目を追加してもいいぞ。Now you're talking my language. Yeah, I'm good at it. よし、今日はとりあえず、ジューザが考えた時間割で授業を進めよう。確か写真の授業だったな。私についてきな。そこまで案内してやる。Oh man, now we're going for it. Okay, where I need to go? しかたない。みんなもう戻って休んでいいぞ。今日の写真の授業はまた今度行う。どうしたんだ、ジューザー。ああ、北斗姉さん。実は写真授業の先生がどうやら体調不良で、今日は来れそうにないんだ。そういうことか。運が悪いな。If I may, I know a little bit of geography. ほう、意外と博識なんだな。それなら、みんなのために今日は写真の先生になってもらえないか？なるほど。もともと来るはずだった先生も急な連絡だったから、他の授業を準備する余裕がなかったんだ。このままだと今日一日が無駄になっちまうし。旅人が先生になってくれるんならこちらとしてもありがたい。どうだ、やってくれるか？
We'll be Fletcher, okay? さすが話がわかる。ジュンさん、みんなを呼んできてくれ。新しい写真の先生を紹介するぞ。了解っす、姉さん。これで全員集まったな。では、先生、授業を始めてもらおう。I have one condition here. なんだ? Before we start, okay. First of all, actually, there was a previous session we will need a model. Okay. 問題ない。いろいろと準備をしてあるみたいだし、取りたい相手も決まってるんだろ? You? 誰が希望だ? な、私か? まあ、構わないが、あっちを見てみろ。今日の古雲閣の景色は大したもんだ。記念に写真を撮っておくのもいいんじゃないか。代わりに古雲閣の写真を撮ることにしないか。私は撮らなくてもいいだろう。北斗姉さん、忘れちまったのか。この前、次の写真の授業で人物の撮り方について学ぼうって決めたじゃないか。はじめのうちは風景も新鮮に見えるが、時間が経つにつれて単調になっていく。人物を撮る技術を身につければ、身近な誰かの人生を記録することができて、みんなの退屈しのぎにもなる。これは北斗姉さんが言ったことだったかと。そんなこと言ってたか。私は記憶にないが。そうだ、海星はどうだ。彼女なら見栄えがいいと思うぞ。それから不要、仙木、古月も悪くないだろう。北斗姉さん、それはないよ。うちはともかく古月まで巻き込むつもりなの。人になすりつけるなんていつもの北斗姉さんらしくないよ。北斗姉さんはうちらの姉さんでしょ。北斗姉さんが一番ふさわしいよ。そうだぞ、旅人を先生に任命したのは姉さんだろう。こいつの要望に応えるのが筋ってもんだ。それに姉さんはまだ写真を撮ったことないだろう。一枚くらいあってもいいはずだ。最高にかっこよくて威厳のある一枚がな。船員募集の宣伝にも使えるし。あんたらな。I don't know. Is she very camera shy? 所長クーキャットン、ユーキバイキャンデット。所長クーキャットン、ユーキバイキャンデット。Which one better? Oh, nothing better. Trust me. あんたまでそういうのならいいだろう。私もみんなをがっかりさせたくないからな。さて、それでどうしたらいいんだ、旅人先生。こうか。You look a little nervous, okay? まさか。写真を撮られたことはないが、これ式のこと。そう、きっと光のせいだ。あんたの見間違いだ。Said your phone could be with so many people around, but perhaps feel uncomfortable posing here. そんなことは言ってない。You can go where quieter. You can go somewhere a better view. I don't know if I choose it, what happened? Which one did you choose anyway? I choose the first one. Then you want me to go to the second one then? Yeah, go to the second one. 場所を変えるのか？撮り終わった写真を持って帰ってみんなを指導すると？俺はいいと思うぞ。みんなもそう思うだろう。まあ。確かに光の問題はあるかもしれない。だが、まず先にあんたの考えを聞かせてくれ。もし本当にいい場所があるんなら考えてやらなくもない。あ、それと念のために言っておくが、必ずしも同意するわけじゃないからな。やはり場所を見てからでないと。Okay, let's see which one is the best place. Fishing village? Do you build this one? Mm. Do
She said she's in village or something. Yeah? I don't know. I think that's English. Ah, man. How... Wait. I never seen Chi on top of a mountain before either. I don't know which one looked better on her for suit for her though. Let's try this one. I don't think anyone tried this one. Yōkō no hama ka. Ah. Tashika ni kokoro yasuragu ii tokoro da. Tada, umi kaze o abiru nara, shichōsei gō ni notte minna to abitara ii janai ka. Sono hō ga kimochi ii ni kimatteru. Dakara, watashi wa kimeta. Shashin wo toru no wa yame yo. She's still shaking out a little bit. Warui na. Konkai wa aru ni kimo tsukuchimatta. Okay, she still owe me a favor. Okay. Wow. Check flat. Okay. She looked like she dished out already. Okay. I think I should just go with this one and go for Agri crew then. Should I go for that? Okay. Yeah, she looks like she don't even want to be on camera. Oh? Moo owatta no ka? Motto jikan ga kakaru ka to omotte ta ga. Dou da? Muzukashikatta ga? I can handle it. Minami Juji no tate no sugosa o omoi shitta daro. Sassoku hajimeru to shiyou. Mazu, koukai wa itsumo junchou ni iku wake dewa nai.怪我や病気は常に船員を悩ませている。では、航海中に最も危険なことは何だと思う？ Yeah, didn't I already check this thing? Oh, wait. Didn't we got this one wrong? And we got right the last time. Which one did we got wrong in that first cell? I don't know, the last one, no, we got wrong. Okay, so I get this one right then. Yeah. その答えでいいのか？なら次の問題だ。もう知っていると思うが、航路は海図をもとに決められる。そして南十字が使っている海図には付属図がついている。その付属図にはいろんな色の補助線が引かれているんだが、それは何のための補助線かわかるか？Hopefully this one right. ほう、そう考えるか。ならば最終問題。長い航海において船体は海上での異常気象を避けなければならない。そのうちの一つが海上竜巻と呼ばれるもので難破につながる恐れがある。そこで問題だ。海上竜巻を避けるにはそれを予想する必要がある。では、どうやって予想したらいい？ Okay, so which one is the right one? This one. Yeah, the last one. This one? No, the other one. Now we picked the last time. Oh, stay or stay. Hold on. The first one. Try the first one.よし、私からの問題は以上だ。どうだ？自分の正解数を知りたいか？あんたを優秀だと思うたびに、別のことであんたはまた私を驚かしてくれる。私からの3つの問題だが、見事全問正解だ。それほど難しいものじゃなかったかもしれないが、それでも誰もができることじゃない。きっと真面目に取り組んだ証拠だろうな。さて、あんたほどの素質があれば、そろそろ娯楽科目の勉強に入ってもいいだろう。I want to ask that, go back to the part that you did you when you pick a part that go to acquire her place to do it. Did he actually go back to check the plan? Go all the way back. Okay. This is good. This is good. This is good. 何日か経つと。
毎日のように変化のない海や世間から隔離された生活のせいで精神的な問題を起こしやすくなるんだ。だからこそある種のちゃんとした娯楽活動が必要になる。私らの新人訓練にはいろんな娯楽科目を設けてある。例えば釣り、写真、囲碁、虫や鳥に関する遊びとかな。おっと、他にもカズハが提案した鹿や風の声を聞くのもそうだな。 Wait a minute, you can stay away when you shoot the first one to like go to a quiet place to do it, just bring you all the way back to? No, just keep going on, we're going the right way. 新人には必ずどれか一つに参加してもらう。後悔をしているとき、退屈しないためにな。もちろん、あんたの趣味が素手で怪獣を倒すことだったら、その科目を追加してもいいぞ。Go for this one still. I hope this is the right one. よし、今日はとりあえず、ジューザが考えた時間割で授業を進めよう。確か写真の授業だったな。私についてきな。そこまで案内してやる。Let's see, are we still going to shoot Beiro at a four archery, right? 仕方ない。みんなもう戻って休んでいいぞ。今日の写真の授業はまた今度行う。どうしたんだ、ジューザー。ああ、北斗姉さん。実は写真授業の先生がどうやら体調不良で、今日は来れそうにないんだ。そういうことか。運が悪いな。意外と博識なんだな。それならみんなのために今日は写真の先生になってもらえないか。なるほど。もともと来るはずだった先生も急な連絡だったから他の授業を準備する余裕がなかったんだ。このままだと今日一日が無駄になっちまうし、旅人が先生になってくれるならこちらとしてもありがたい。どうだ、やってくれるか。 You're sleeping again? Come on, man. No.さすが話がわかる。ジューザ、みんなを呼んできてくれ。新しい写真の先生を紹介するぞ。了解っす、姉さん。Just like my nose, stuff on the これで全員集まったな。では、先生、授業を始めてもらおう。なんだ？Yeah. 問題ない。Yep. いろいろと準備をしてあるみたいだし、取りたい相手も決まってるんだろ。誰が希望だ？ Sure. Okay. It's still gonna be her, though. Yeah. This is your sure, sir. あ、私か？まあ構わないが、あっちを見てみろ。今日の古雲閣の景色は大したもんだ。記念に写真を撮っておくのもいいんじゃないか？代わりに古雲閣の写真を撮ることにしないか。私は撮らなくてもいいだろう。Wow. 北斗姉さん、忘れちまったのか。この前次の写真の授業で人物の撮り方について学ぼうって決めたじゃないか。初めのうちは風景も新鮮に見えるが、時間が経つにつれて単調になっていく。人物を撮る技術を身につければ、身近な誰かの人生を記録することができて、みんなの退屈しのぎにもなる。これは北斗姉さんが言ったことだったかと。そんなこと言ってたか。私は記憶にないが。そうだ、海星はどうだ。彼女なら見栄えがいいと思うぞ。それから富陽、仙木、古月も悪くないだろう。北斗姉さん、それはないよ。うちはともかく古月まで巻き込むつもりなの？人になすりつけるなんて、いつもの北斗姉さんらしくないよ。北斗姉さんはうちらの姉さんでしょ。北斗姉さんが一番ふさわしいよ。そうだぞ、旅人を先生に任命したのは姉さんだろう。こいつの要望に応えるのが筋ってもんだ。それに姉さんはまだ写真を撮ったことないだろう。一枚くらいあってもいいはずだ。最高にかっこよくて威厳のある一枚がな。全員募集の宣伝にも使えるし。あんたらなぁ。Should I still go for this one too? Yeah, just go for it on that one. あんたも
そういうのならいいだろう。私もみんなをがっかりさせたくないからな。さて、それでどうしたらいいんだ、旅人先生。 Okay, so this one is kind of concerned. So yeah, no, that's gonna be fine. Just with the epic. こうか。は、まさか。写真を撮られたことはないが、これ式のこと。そう、きっと光のせいだ。あんたの見間違いだ。Yeah, same one. Same one. Alright. そんなことは言ってない。This one, I think we should shoot this one, right? Nope. Same. It doesn't matter. 場所を変えるのか？撮り終わった写真を持って帰ってみんなを指導すると。俺はいいと思うぞ。みんなもそう思うだろう。まあ確かに光の問題はあるかもしれない。だがまず先にあんたの考えを聞かせてくれ。もし本当にいい場所があるんなら考えてやらなくもない。あ、それと念のために言っておくが、必ずしも同意するわけじゃないからな。やはり場所を見てからでないと。This village? This one? Yeah. 防除旅館の近くにある小さな漁村か。あそこにはもう誰もいないはずだが、地図にも載っていないような小さな村をなぜ知ってるんだ？ I found some treasure there. あそこにはまだ宝があるのか。私は宝をたくさん逃してるようだな。Yeah, she's a pirate. 実はあそこは私が子供の頃に住んでいた場所なんだよ。あんたに言われたからか、なんだか帰ってみたくなってきた。せっかくだ、行ってみないか。この機会に古巣を訪ねるとしよう。Wait. Her old home. Her old home? Really? Yeah. Yeah, she grew up there. Okay. Kind of time to see how it's like now over there.It's abandoned. Nobody lives there anymore. I think that's the reason why she's off the way to with the Ning Wong or something. It's actually a small village though, still, too. It is.So I just wondered that she got the ship from here. Hmm. 昔と比べてかなり廃れたな。かつては十数世帯しかない小さな、そして目立たない村だった。今残っている数軒の廃屋もいつまで持つかわからない。Yeah, what exactly did happen? 別に驚くような事件が起きたわけじゃない。ただほんの些細な出来事が重なり、人々は離れていったんだ。私と一緒に村の中を見て回らないか。かつてこの場所は下川と呼ばれていた。なぜならここの人々は最初上川ってところから移住してきたからだ。そしてここには代々受け継がれてきた釣りの技術があった。私もいろいろと学ばせてもらったよ。今ではもう上川はなくなり、下川もだいぶ変わってしまった。ここの名前を覚えている者もほとんどいないだろう。中へ。中。掲示板のこの名前ですらもう思い出せない。ああ。確かに私がここに来たのはまだ 5,6 歳の頃だった。あの頃は帰る家がなく、あちこちさまよっていた。ようやく半分の米まんじゅうにありつけても、飛び出してきた野良犬に奪われるなんてこともあった。ただあの頃の私にとって米まんじゅうはそう簡単に手放せるものじゃなくてな。だから私は追いかけてここにたどり着いたんだ。 Okay, so basically she does have a hard life too.何人かの両親は私に気づき、声をかけてくれた。そして食料を分けてくれたよ。私が泊まるのを見ると、その犬も泊まった。
疲れ果てたのか、それともあまりにも飢えていたのか、止まった途端倒れて二度と立ち上がらなくなった。私が見に行くと、その犬はまだ米まんじゅうを口にくわえていた。死んでも話さなかったんだ。まったく食い意地の張ったやつだよ。あんなに弱ってるって知ってたら、米まんじゅうくらいくれてやったのに。私は汚かったし、犬と食べ物を奪い合ってた。その上犬を追いかけて死なせもしたしな。おそらく村人には嫌われてただろう。それでも運は私に味方してくれた。当時ここの村長が私を不憫に思い引き取ってくれたんだ。あんた、北斗ってどういう意味か知ってるか？ついてきな。歩きながら話してやる。私がここに来てから1、2年後の冬、村長が不幸にもたちの悪い風にかかって、そのままこの世を去った。その頃村の収穫も落ち込んでいて、取れる魚が日に日に少なくなっていてな。村長がいなくなると村人たちは仲が悪くなり、誰々が小魚を奪っただのデマを流すようになった。最終的になぜか私が罪に問われた。最初から引き取るべきじゃなかったと、私の存在こそが不幸をもたらすだなんて言われてな。私がここに来た初日、犬を死なせた。そしてそれから村長を死なせ、ここ一帯の魚を全て死なせた。私が村を滅ぼした疫病神ってわけさ。私には理解できなかった。自分は疫病神じゃなく北斗だということを何度も訴えたよ。すると何人かの村人が大声で怒鳴りながら私を村から追い出した。その時村人たちがこう叫んでいた。なんとは生命の兆し、北斗は死の兆しだってな。それまでは自分の名前が空にあるただの星だってことしか知らなかった。その星が市長生だと知ったのはその後のことだ。着いたぞ。ここがかつて村長の家だったとこだ。自分の引き取った少女が後になって村を滅ぼす疫病神だとみんなに思われるようになるとは、あの人も想像していなかっただろうな。他には？そして稲妻にたどり着くと、あの雷神様も神の心をなくした。Yep. そうだろ。規模で言うとあんたの方がすごいみたいだな。あんたの言いたいことは分かってる。私は疫病神じゃないって言いたいんだろ。その優しさありがたく受け取ろう。そして忘れないでほしい。海を制する者に無能な者などいないと。嵐で倒れる者は弱き鳥だということを。私は北斗、足を取られ歩みを止めたことなど一度たりともない。ところであんたはこれからも旅を続けるんだろ。世界は広い。この先どんな出会いが待っているかは誰にも分かりはしない。もしいつかそんなくだらないことであんたを責める奴がいたら、私も共にそれを受け止めよう。忘れないでくれ。あんたがどこにいようとも南十字の北斗が力になることを。Oh, so I'm supposed to be going just a tube scrapper looking out there for each other. 疫病神が疫病神を守る？余計不安に感じるが、私は好きだ。あんたみたいな友人がいて、私は運に恵まれてるな。さ、そろそろ本題に入ろうか、写真の先生。If I remember what you're here for. let's see. 時間を無駄にするな。私の気分がいいうちに撮ってくれ。
早くしないと気が変わっちまうかもしれない。で、どんなポーズをとってほしい？ What pose? maybe go for something little, you know, less serious. はぁ？あんたってやつは何考えてんだ。撮影を続けるかどうか少し考えさせてもらう。おい、待て、変な感じに撮るんじゃない。 Oh, wow. Especially that's your sugar. Oh, I see it. Okay, I thought you we agreed to strike your fear. So sorry, you have to agree with who again? Oh, at least I still got it. Okay, there's actually a random event here. I just want to do this quickly, then, yeah, get to it. It just show out of nowhere. Music! Okay, done. Now I'll go back to her quest. yeah, I actually got the pose over here. And actually another one over here too. I wonder what the next one over here. I just wonder what it's like.着いたぞ。ここがかつて村長の家だったとこだ。自分の引き取った少女が後になって村を滅ぼす疫病神だとみんなに思われるようになるとは、あの人も想像していなかっただろうな。ん？他には？そして稲妻にたどり着くと、あの雷神様も神の心をなくした。そうだろ？規模で言うとあんたの方がすごいみたいだな。あんたの言いたいことは分かってる。私は疫病神じゃないって言いたいんだろ。その優しさありがたく受け取ろう。そして忘れないでほしい。海を制する者に無能な者などいないと。嵐で倒れる者は弱き鳥だということを。私は北斗、足を取られ歩みを止めたことなど一度たりともない。ところで、あんたはこれからも旅を続けるんだろ。世界は広い。この先どんな出会いが待っているかは誰にも分かりはしない。もしいつかそんなくだらないことであんたを責める奴がいたら、私も共にそれを受け止めよう。忘れないでくれ。あんたがどこにいようとも南十字の北斗が力になることを。Just the two of us, huh? 疫病神が疫病神を守る？余計不安に感じるが、私は好きだ。あんたみたいな友人がいて、私は運に恵まれてるな。さ、そろそろ本題に入ろうか。写真の先生。So I still do the same one, or should I go with this one? No, it doesn't matter for now. 時間を無駄にするな。私の気分がいいね。どんなポーズをとってほしい？ Okay, which one should I do next? However you prefer, I think. Perhaps you can try an epic pose. Shall I see? じゃあ、yeah. こうか。Okay, so basically I'm taking a picture. Okay, so let me take a picture this time.Oh, I get the scenery. Nice. Alright, there you go. Toreta ka? Okashiku nai ka? You were born out of model. Should I just put that? Misete miro! Show me. Why did you promise to give it back? You promised not to beat me up to if you don't like it. I go with this one. Ah, 当たり前だ。さ、早く。
なるほど。先生、南十字のため写真の授業をしてくれて感謝する。船長として私はとても満足しているぞ。And I hope I'm not hearing anything, but did you get to call me Sensei? No? I don't think so. Actually, she did. そして今、船長の名のもとに、この写真を徴収する。今後、新人を採用する際の宣伝のためにな。ということで、この写真は遠慮なくいただくぞ。問題ないだろう。She just took it. Yeah, she actually don't want to show that photo, right? Solitude, solitude, and lonesome grove. Oh, yeah, that's how she is. But I think that's how the story is supposed to go, though. Okay.Yep, that's how it goes. But I actually still like this one though. Yeah, I tell you, may no hangout take it. I didn't know she got that camera shy fear though. That's the first thing that came out of my mind, but I actually didn't know about the other one either. Alright, now it's time for this next one here. I don't even know how the hell I'm gonna get over here.Let's see if I'm trying to play a computer. I think a probably English version also going to be pretty good too. Yosha! Choa Moriagari Sotazo! Mina! Eat Tan Teotomero! Daringa Chitaka Mini Koyo! Ya! Tabibito Janaika!やっぱり姉貴は君も気候の祝賀会に招待してたんだ。ああ、旅人。また稲妻で大事件を解決したんだって。私も聞いたよ。旅人のおかげで稲妻のメガリレーが廃止されたんだよね。すごいじゃん。さすがは姉子だ。人を見る目がある。あんたが稲妻を旅することで一波乱巻き起こるって姉子が言ってたぜ。Let's go with a different one. そう謙遜しないで。以前このリーユエコーを守ってくれたのも君だってみんな知ってるんだから。モンドでも栄誉騎士に関する噂で持ちきりらしいぜ。本当に大したもんだ。だからさ、あなたのようなすごい人は南十字に残るべきだと思うのね。みんなもそう思うでしょ。そうそう、旅人が仲間になったところを想像したらなんだかワクワクしてきた。私と腕相撲で勝負してみない？あんたは忙しいから来れないんじゃないかって心配してたところだ。お、姉子が来たぜ。北斗姉さん、うちら今ちょうど旅人を説得してたところなんだ。北斗の姉貴も手伝ってよ。なんとかして旅人をこの船に乗せよう。こいつならもう私らと一緒にお祝いするため船に乗ってるだろ。お祝いのためじゃなくて、これからもこの船にいてもらった方がいいと思うんだ。姉さんならうちらの言ってることわかるでしょ。まあまあよくわかるさ。旅人は私でも尊敬のできる人物だ。とても素晴らしいやつでもある。もしこいつが仲間に加わってくれたら、南十字にとってこれ以上光栄なことはない。そうそう、その通り。だが、旅人ほどの英傑にはなすべきことがある。だからこいつも旅をしているんだ。旅人の足止めをさせ、毎日私らと海の上にいることが本当にいいことだと思うか？そんなことをしたら、進み続ける南十字が前へ進もうとするものを妨げることになっちまう。確かに、うちらの考えが足りてなかった。そういうことだ。それに忘れちゃならないのが、強者に同行を頼むよりも他者を引き寄せられるよう己を高めることだ。そのためにあんたらだって船に乗ったんだろ。そうだな。
強者はおのずと強くなる。姉貴の教えを忘れるところだった。もう一度思い出させてくれてありがとうございます。お、もう忘れんなよ。さあ、このことは気にせずさっさと仕事に戻んな。私はこれから旅人に話がある。And another thing I do want to ask よく来てくれた。Is he very blind when 改めて歓迎する。Probably. Wise leader, run a tight ship, captain. 威厳？正直言うと、その言葉はあんまり好きじゃないんだ。玉境内のお偉いさんっぽく聞こえるだろ。だが、あんたの言ったことなら、素直にそれを褒め言葉として受け取ろう。だがもし私がその噂に乗っかり、それを振りかざしていたら、きっと南十字はここまで来れなかっただろう。海の形は千変万化。南十字の統領として、常に正しい航路を選ぶのが私の仕事だ。とはいえ、あいつらだって別に普段はあんな感じじゃない。みんな南十字の一員として誇りを持ってる。今日みたいにあんたを強く誘ったのも、あんたを認めてるからだ。実力も人柄も申し分ない。だから、彼らを悪く思わないでやってくれ。What's this taking, that was taking me to in the Zuma? ならよかった。そうだ、稲妻といえば、あんたを送った後に海で思わぬ広いものをしてな。隣で詳しく話そう。そっちの方が静かだからな。Well, she's always saying it a little bit quieter. It kind of made me assume something else. It just always just feel that way for some reason. Quiet spots to talk detail with Vito. Couldn't even get the hang of this hang time. Okay, hang on. Okay, a quiet place here. What do you want to talk about? 前回、あんたが島に上陸した後、私らは離島付近の海域で沈没船を発見したんだ。それはおそらく海賊のものだな。その沈没船の中で地図を見つけたんだ。最初は海図だと思い、新たな航路が見つかるかもしれないと思った。だがよく見てみると、それはリーウェに隠された宝の地図だったんだよ。それもかなり珍しい類のな。Evil sheet activated in the area. Huh. And there are great demonic presence in the area. Ah, yeah. So you know, ではない。ただ、あまりにも雑に書かれているから、宝がリーウェにあるとしか判断できなかった。具体的な場所については何とも言えない。私もリーウェの様々な場所を旅してきたが、今回に限っては諦めかけててな。だが、そこであんたのことを思いついたんだ。陸で宝を探すなら、あんたの腕にかなうやつなんて誰もいないだろ。You know me too well. I wouldn't say I am the best treasure hunter all time, only the best today. Okay. あんたが力を貸してくれたら、私も安心だ。ほら、これがその宝の地図だ。見てくれ。どうだ？思い当たる場所はあるか？ What the heck? You call this a treasure map? What? Man, at least make it better. Dang. I think I can have a very bad job. 警察層？全く関係なさそうな気もするが、どうやって判断したんだ？Call a treasure hunter into position. Can you now terrify land and receive a map of a corner line? ほう、なるほど。こっち方面のことだと、私はズブの素人だ。あんたがそう言うのなら、確かめてみる価値が十分にある。一緒に確認しに行こう。目的地に着くのに、またあんたの力を借りるかもしれない。Man, to be honest, I wish you'd bring your whole ship over there.
Oh, that also reminds me of this place. Did that lady have anything? Any new recipe? Any new recipe? New recipe? No. Okay. But in Inazuma here. Yeah, I know. I already got the one from Inazuma already. Oh yeah. Yeah, there's only one restaurant. I only have all the recipe. Yeah. Pretty recipe. おや、北斗じゃないか。まあ、それに旅人も。今日はなんか特別な日なのかい？この老いぼれに会いに来てくれるとは。この前、南十字が来てくれてから、まだあまり日は経っておらんが。じゃがいいところに来てくれた。そこの二人がちょっとしたことで言い争いをしておっての。老いぼれの私じゃ、何を言っても聞いてくれん。Oh, wow. 私の代わりに何か言ってやってはくれんだろうか。ああ、弱心婆さん、あんたは先に休んでな。何かあったら、私と旅人が解決しとく。あ、北斗の姉子、いいところに。姉子の意見を聞かせてほしいんだけど。姉子、僕の代わりに何か言ってやってくれよ。一体何があった？最初から説明してくれ。思い出すたびに腹が立つ。理由はわからないけど、基地のやつが山柄を飼い始めたんだ。で、その山柄が私の畑に飛んできて、作物を半分もダメにしたんだよ。弁償してって言ったのに断るし、筋が通らないでしょ。姉子、僕は何もしてない。僕は山柄なんか飼ってないんだ。ただ山柄が可愛くてふっくらしていたから数回餌をあげただけで、実際はどれも野生なんだよ。数回とはよく言えたものね。最初は庭しかいなかったのに、今じゃもうあなたの家の屋根に巣まで作っていっぱい子供を産んでるじゃない。あなたの家の玄関先を通るたびに花鳥一枚でも来たんじゃないかって錯覚するほどよ。今日こそは責任を取ってもらうわ。スーは産んだだけだろう。それでも野生に変わりはない。そういうことか。事情は理解した。あんたはどう思う？Which one you think of best? Is that actually wanted to make a story? No, it doesn't matter. So you can choose whatever you want.Being a little too much to destroy people's crops. ああ、一理あるな。いや、one of them. 父、もし私が金を出して、あんたの家の山柄を全部買うって言ったらどうする？本当か、姉子？山柄たちは悪いことをして、僕を困らせたんだ。買い取ってくれるなら助かる。ならそうしよう。ただし、そのモラの一部は文英の損失を補うために使ってもらうぞ。え、でも山柄は僕が飼ってるわけじゃないのに。おや、この取引を認めたということは自分が飼い主であると認めたと同じことじゃないか。でなければどうやって私に山柄を売る？さすが姉子、あんたが飼い主じゃなかったらどうやって売るつもり？あ、それは安心しな。弁償した後もある程度は残るような額にしとく。それならこれまでの餌代も無駄にならない。ああ、わかった。弁償するよ。二人とも北斗に礼を言ったらどうじゃ。他の人じゃったらこんな風に面倒は見てくれんぞ。弱心婆さん、あんたも知ってると思うが、警察層の若者たちは南十字で大活躍している。南十字が今日までやってこれたのもあいつらのおかげだ。だから遠慮すんな。吉、文英、あんたたちもそろそろ戻んな。北斗様、よく来てくれた。コージーか、久しぶりだな。元気だったか？はあ、それが隣の陣とちょっとした揉め事があってな。
まだ解決できてないんじゃよ。北斗様がここに来たと聞いて助けを求めに来たんじゃ。どんな揉め事だ？わしについてきてくれ。直接ジンと会って話した方が早い。 One problem and then there's gonna be another one. Mm-hmm. Yep. I don't even know if Bale actually deal with all this before. Probably she did. Hokuto-sama? Going to the bathroom. Alright. なんだかコージーと揉めてるらしいな。一体何があったんだ？聞かせてみろ。数年前にこのジンが庭に木を植えたのがことの発端じゃ。その時は気にもしてなかったんじゃが、なんと数年後その木が屋根よりも高くなってな。毎朝窓を開けるとその木の影のせいで日の光が入ってこず、気分まで落ち込むようになったんじゃ。そこでジンに木を切ってほしいと頼んだ。じゃがこの小僧はこともあろうか断りよってな。わしを死ぬほど怒らせるつもりか。北斗様、僕の話を聞いてください。僕はわざとコージーの家の火を遮ったわけではありません。仕方がなかったんです。確かに木はありますが、それはうちの父さんが植えたものなんです。ただそれを植えてすぐ遺言を残して亡くなってしまいました。うちは運に恵まれず、開運のためにこの木を植えたんです。それを切るだなんてとんでもありません。正直僕もリーユエコーで数年勉強していたので、迷信との線引きはできてます。でもやっぱりこれは父さんの遺言だから。なるほど、わかった。あんたはどう思う？うん、I think it's serious. うん、その考えも一理あるな。ジン、お父上が亡くなられたことは非常に残念だ。しかし人に迷惑をかけていい理由にはならない。木を植える前に人に迷惑をかけてしまう可能性を考えるべきだったな。だがこの木は確かに大切なもの。そのまま切ってしまうのはいささか酷な話だ。こうしよう、ジン。その木の周りを掘り起こして他の場所に移そう。とにかくコージーの日当たりを確保するのが優先だ。二人ともこれでどうだ？北斗様がそういうのなら異論はない。その木を切るのが目的ってわけじゃないからの。日当たりさえ戻ってくれば他は気にせん。実を言うと前からその方法は考えていたのですが、かなり大きい木ですし、この村にはこういった作業をするのに人手が足りないので。これしきのこと心配するな。南十字の兄弟たちに頼んで港から助っ人を連れてきてやるよ。ついでに庭師を紹介してやる。枝や葉っぱをきれいにしてもらいな。ああ、北斗様には感謝してもしきれません。ようやく解決してもう悩まなくて済むと思うとほっとします。ところで北斗様、前に南十字が村に訪れてからまだ日が浅いですが、今日わざわざ来ていただいたのは何か用事でもあるのですか？大したことじゃない。ちょっとした仕様でお宝を探してるんだ。え？お宝？そういえば先ほど長平と徳府が畑でお宝は俺のものだみたいなことを言って争っていましたよ。北斗様が探しているものと関係があるかどうかは分かりませんが、彼らならまだそこにいるはずです。そうか、あんたとコージーはもう大丈夫だよな。私はそいつらのとこに行ってくる。わー、ウェイ、now we get you in this quest.
Both the photo shoot, now we're just some sort of detective finding people. Yep. What's this here? Hokuto-no-anego! Chou-do-ii-tokoro-ni-kite-kureta! Tokuhu-no-yatsu, mattaku-motte-ri-fujin-nan-da! Dou-shita-nda? Anego! Ore-wa-ri-fujin-na-koto-wa-itte-nai!最近農作業が忙しくて長兵に畑を耕すのを手伝ってもらってたんだ。そしたらなんとこいつの掘った地面から宝箱が出てきた。ここは俺の家の土地だから、その宝箱の中身も俺のものになるはずだろ。当たり前のことだと思うんだが。その言い分はおかしい。俺は畑を耕すのを手伝いに来たってのに、あんたはモラを一枚もくれなかった。宝箱は俺が掘り当てたんだ。その分け前をもらってもいいじゃないか。はは、今日はなぜか揉め事が多いな。あんたはどうしたらいいと思う？ What do you think of the best call? Yo, I know legal expert, right? Enfei? そうか。この件についてはよくわかった。It's basically a, yeah, you want to call a lawyer? I actually, what I'm trying to do, I try to get some love here. 費用に関しては私が負担しよう。二人はどう思う？どうやらこの案は気に入らないみたいだな。実は今日、私がここに来た理由は、あるお宝のためなんだ。もしかしたら、あんたらが言い争ってるその宝箱の中に入ってるかもしれない。だから二人とも喧嘩なんかやめて、ここは私の顔を立てるとでも思って、それを譲ってくれないか。今後もし何か必要なことがあれば、遠慮せず南十字を頼ってくれていい。まったく、北斗の姉子、その言い方は少しよそよそしいんじゃないか。その宝箱が欲しければ持って行ってくれて構わない。ああ、そうだ。まさか北斗の姉子がこの宝箱を探してたなんて。もっと早く行ってくれれば、わざわざ足を運ばなくとも直接私に言ったのに。今日一日さぞ苦労したのでは。こんな揉め事のために手をやがせてしまって面目ない。村についてきてくれ。みんなを呼んで、美味しい料理と酒を用意しよう。夕食を一緒に楽しもうぜ。宝箱のことは気にしなくても大丈夫。俺が村まで運んでおく。Wow, this is a very long negotiation here. Now I gotta wait for like 1200 hours, 2100 hours. Time for nightfalls. Tick tock, tick tock, tick tock. Okay. At the right time. Katana wa mocha to onaji ku. Now where the hell I go? Teinei ni ajiwatte koso, hondai no omomuki ga wakaru mono desu. Yeah, did you just go back to the village? Yeah, you're going back to a village, but I like doing this old style way. Like these wild along the way. Mm-hmm. I just don't like the part that she can't even go over these things. Yeah, see? How can I not go over these? While dashing, it works.今日は実にいい日じゃ。北斗、みんなの問題を解決してくれて助かった。そうそう、北斗の姉子のおかげだ。でないとかなりの出費になるとこだった。北斗様がいなかったら今もコージーと喧嘩していたでしょう。ほらほら、みんな北斗様の世話になったやつらだ。さっきまでのいざこざなんか忘れよう。
Sakazuki, she would love that. Antara to 一緒に楽しい時間を過ごせて最高だ。 Yeah, I knew it. 満足満足。なあ、私と一緒に散歩でもしないか？この警察層の景色は大したもんだぞ。ついでに宝箱の中身を確認しよう。長兵が水車のところに運んでくれたらしい。She don't look wasted, so I guess. I sure you haven't drink too much. これ式の酒、どうってことない。私は北斗だぞ。さ、ついてきね。あんたはどう思う？みんなが私のことを信頼し、公正な判断を求めてくる。だが、私のやり方は別に賢いもんじゃない。笑ってくれていいぜ。実際私自身もそう思ってるんだ。例えば、あの宝箱のことで言い争ってた長兵と徳府。正直、どっちに渡せばいいか判断できなかった。だから賢くないやり方、つまり私のものにしたんだ。そうすれば少なくともあいつらは不公平に感じない。しょうがないだろう。私は行幸じゃないからね。完璧な取引を締結させることなんてできない。そして縁起でもないから絶対的で公正な判決も下せない。私は北斗だ。私の最大の武器、それは人情だからな。 So basically, you got two people there that can actually make a better deal. Okay, so the captain's crew has favored everyone time. 気軽か？人によっては人情を価値あるものとして捉え、計画の一部にしっかり組み込んで考える。それは人情を手段として使ってるからだ。また、人情には価値がないと考え、人との関係をただの重荷だと思うやつもいる。だがな、私から見て人情ってもんは人との絆なんだ。何千年もの間、リーウェの人々は助け合い、人間の小さな行為によってお互いの絆を築いてきた。こうして人はもはや一人の人間ではなく、倒れても目に見えない絆が網のようになって支えてくれるんだ。私は子供の頃からいろんな人の世話になってきた。もちろん逆に面倒を見た人もたくさんいる。それらをつなげると海にいる魚のように数えきれないほどの数になる。そのおかげで私も南十字も数多くの困難を乗り越えることができてきた。ある日、妖魔が世界に降り立ち、法が瓦解し、リーウェが再び戦争の時代に戻ったとしても、この絆は必ず人を暗闇から光へと導くだろう。This is the longest one I ever say I've ever done. そんなつもりはない。だって、私らの間にはとっくに絆があるはずだろう。この風、まさか酒でも入ってるのか？なんだか風が吹くたびフラフラする。何か忘れているような。さっき言ったばかりなのに。Each of you got that mean is not important. You mean that treasure chest? お、宝箱。思い出したぞ。宝箱のために来たのに会話が弾んじまって忘れてた。早く宝箱を開けてみよう。中に何が入ってるか楽しみだ。なんだこのガラクタは。私が望んでたものじゃないが、この宝箱はあんたと一緒に手に入れたもんだ。全くもって悔しくなんてないぞ。さあ酒を飲みに戻ろう。今夜はとことん楽しんでやる。 She is drunk. Yep, she is drunk. So that's why that opened the old cavern that's smelly as hell. Ah, I actually don't even want to know that.
Oh, the fourth last of an ending. Okay, is there one more ending then? And actually over here somewhere. Mm-hmm. Pirate Shad. Okay. Back to the ship. All the way back to the ship. And I think I remember where the story takes place at. Oh, I'm gonna go and check the laundry right now. Sure, it's okay. Alright. 前回、あんたが島に上陸した後、私らは離島付近の海域で沈没船を発見したんだ。それはおそらく海賊のものでな。その沈没船の中で地図を見つけたんだ。最初はカイズだと思い、新たな航路が見つかるかもしれないと思った。だがよく見てみると、それはリーウェに隠された宝の地図だったんだよ。それも、ああ、いや、そういうのではない。ただ、あまりにも雑に書かれているから、宝がリーウェにあるとしか判断できなかった。具体的な場所については何とも言えない。私もリーウェの様々な場所を旅してきたが、今回に限っては諦めかけててな。だが、そこであんたのことを思いついたんだ。陸で宝を探すなら、あんたの腕にかなうやつなんて誰もいないだろ？あんたが力を貸してくれたら、私も安心だ。ほら。これがその宝の地図だ。見てくれ。どうだ？思い当たる場所はあるか？桐原か。思いつきもしなかった。どうやって判断したんだ？はあ、なるほど。さすが旅人だ。そんな細かなところに気づくとはな。それじゃあ、一緒に確かめに行こう。後々あんたの力が必要になるかもしれない。Okay, hopefully I'm going the right direction. Yep, I am. Okay, let's see where it goes. これが旅人？ Oil over here? Okay, not too far.私と共に雨宿りをしましょう。だと確かこの辺りだよな。あの連中はどうやら砲塔団もここを嗅ぎつけたか。つまりここには本当に宝が隠れてるってことだ。相手は大人数。もし後々戦うことになったら、あんたは私の後ろに隠れてな。あれ式の相手、私一人で十分だ。やろうども、もっと気合いを入れろ。宝が手に入ったら、お前ら全員に褒美をやる。全員動くな。ああ、どこの世間知らずが騒いでやがるんだ。俺様が誰か知らないようだな。命が惜しいなら、な、うる、龍だと？やろうども、つらかるぞ。発射、絶対に振り返るな。誰が動いていいと言った？竜王様、北斗様、どうか命だけは勘弁してください。つい偉そうな口を聞いてしまいました。もう二度とあのようなことは言いませんので、どうか寛大なお心で見逃してください。ならせめて俺の手下たちだけでも。こいつらはただ生計を立てるためについてきただけで、悪いことはしてないんです。捕まえるのなら俺一人に。手下たちにはどうか恩情を。北斗様に不敬を働こうなど
全く思っておりません。ほう、まあいい。白状なやつではなさそうだ。その部下を思いやる心に免じて、今日のところは見逃してやる。行け。ありがとうございます、北斗様。おっと、待った。北斗様、他に何か。この宝は元より主なきもの。先に見つけた奴の手に渡るのが道理だ。それは私たち南十字だって心得てる。あんたらが先に見つけたものだ。値段をつけろ。この北斗が力を振りかざし誰かをいじめたなんて噂、耳にしたくないからな。北斗様、値段をつけるなど滅相もありません。この宝は俺の暴言に対する詫びだと思ってください。さあどうぞ受け取ってください。ふん、そういうことならあんたらの行為を素直に受け取ろう。どうやら極悪人でもないようだ。私が正しい道を示してやろうか。今後もし改心をする気があったら、南十字のコネを使って港での仕事を斡旋してやってもいい。決して大きな仕事じゃないが、少なくとも真っ当な道を歩める。今のあんたらよりよっぽどマシだ。なんと、ああどうお礼したらいいか。皆を代表して北斗様に感謝いたします。さて、この宝箱の中には何が入っているのか。Oh, wow. ちっ、これじゃないな。もう少し探してみよう。この辺りにあるかもしれない。この石、妙だな。何か隠れてるのかもしれない。確認してみよう。何もないな。うん、他を見てみよう。あのヒルチャールたち、何か掘ってるみたいな。確かにヒルチャールは地中に埋まった宝物を掘り出すと聞いたけど、私らも行ってみよう。She that he can talk to a treasure hoarder now. Now it's like. さあ。Yeah. トン、そこだ。No, actually, he's looking for a treasure right now. Looks like it. Right here.こっちにもないな。怪しいところは全部探したが何も出てこなかった。他に心当たりはあるか。 What is the treasure you're looking for? それは一枚の。北斗様、北斗様。お、何しに戻ってきた。北斗様、実は俺たちこの辺をずっとうろうろしてたんです。どうしても離れられなくて、あれから北斗様の言ってくれたことをずっと考えていました。そして希望を持つようになったんです。北斗様、どうか機会をお与えください。俺たちは悪事から足を洗いたいと思います。ほう、その決心本気か。もちろん本気ですもん。なら覚悟しろ。港の雑用といってもよそから見れば南十字の助っ人のようなものだ。苦労することになる。当然他の人よりも厳しい審査を通過する必要だってある。はい、もちろん分かっていますとも。正直なところ、今日道を示してくれたのが名実ともに義に厚い北斗様でなければ心は動かなかったでしょう。でもそれを言ってくれたのが北斗様だから俺たちは決心しました。ですので、really? どうか聞かせてください。将来的に南十字の正式な船員になれる可能性はありますか。わずかな希望でもいいんです。南十字に高望みをする者なんていないぞ。だが英雄は出生問わない。名称も必ずしも名門の出である必要はない。いつか私をうならせ南十字のみんなに認めてもらえたなら、あんたらが望むことも不可能ではない。北斗様、
ありがとうございます。このご恩は一生忘れません。そうだ、北斗様。何かお探しのようでしたが、まだ見つかっていないのでしょうか。どうした？まさか何か心当たりでもあるのか。俺たちは桐原に2つの宝があると聞き、兄弟を連れて今日ここに来たのです。そして一つ目の場所に着いたところ、北斗様に出会いました。もしかしたらもう一方の場所に北斗様の望むお宝があるかもしれません。この辺りのはずですが、具体的にどこかというと、実は俺もよくわからないのです。宝の手がかりは闇市で聞いたもので、ある死に手がかりが隠されています。泥酔し、人影のない廃墟を見つめ、横になった工事の影が重なる。空が眠りて日が落ちるまで夢を見ると、母の家を覆いし幸運を恨んだ。人影のない廃墟というのはこの辺りの古代遺跡のことです。いやー、しかし死の後半はよくわかりません。いやー、まったくこの俺がバカなせいで。死に手がかりが隠されているのか。なら問題ない。私の隣にいるこいつだが、宝を探すことに関して師匠と呼んでも差し支えのない腕前だ。これ式の謎、旅人には朝飯前さ。そうだろ。That may be ahead of the cipher. I don't know if it's between Grandmaster or anything. まずはその場所に行ってみよう。そこに何か別の手がかりがあるかもしれん。あ、はい。やろうども、お二方の道案内をしろ。 Now I'm a captain now, huh?ここは死にあった人影のない廃墟です。多くの宝があったと言われています。しかしこの辺りの様子を見るに、宝はとっくに掘り起こされているかと。ということはこの詩をちゃんと解読しなきゃならんみたいだな。泥酔し、人影のない廃墟を見つめ、横になった工事の影が重なる。空が眠りて日が落ちるまで夢を見ると、母の家を覆いし幸運を恨んだ。何か思い当たることはあるか。少し離れた場所で、かつここが見える場所ってことか。なら木の影はどういう意味だ。あ、わかりました。この人は寝てしまったんじゃないでしょうか。日没までぐっすりと。日没、光樹の影。ああ、確かにありえるな。早速その周辺を探すとしよう。だんだん宝に近づいてきた気がするぞ。Oh, hopefully what we find will be an old carriage again.Cause that would suck. With the red trees like this.I'll tell you where the form ticket is due to. I don't even know where I'm looking at right now. Dude, why my elephant is still kind of messed up? There's gonna be a chest somewhere. Chest somewhere here? Okay. Mm-hmm. In that case, I wonder if the compass will work.No. It won't out. Okay.
Ah, this one?見つけたぞ。苦労した甲斐があったな。この北国銀行の金券こそがお宝だ。さすがだな。こんな巧妙に隠されてたものをいとも簡単に見つけてしまうとは。あんたがいなかったらこの金券は見つからなかっただろう。It's worth a lot more. ものすごい大金というわけではないが、一般人がしばらく生活するには十分な額だ。それにこれはただの金券じゃない。この宝の地図を見つけた時、一通の手紙が小瓶の中に一緒に入っていた。詳しくはこの手紙を読んでみろ。 Oh my god、読み終わったか？ Man, how can you expect me to finish in this small short time like this? Come on. Her name is Minamoto Kotomi? Huh. Living girl for fun. Need to. Okay. Mm-hmm. The dying rich man who meets the treasure's fate is the one for the last of his.ああ、間違いを犯したわけではないが、結果は世の中には予測のできないことが実に多い。よし、私たちが彼の最後の願いを叶えてやるか。この金券を受け取るべき人のところへ届けよう。Get a little bit closer and go there. Made it. Let's see what's next. ここだ。野郎ども、仕事だ。この金券を小屋に住んでるばあさんに渡してやろう。リーユエ総務士からの社会福祉費だと説明すればいい。はい、北斗様。どうした？OK。I have some soccer boom that I picked up from Izuma. I want her to have the Tsumzu. Oh, OK. なるほど。ただ、費用給はどこにでもあるもんじゃない。こんなに集めるのは大変だったんじゃないか？この費用給は気持ちとして一つだけ持っていけばいい。今日はあんたが同行してくれて助かったよ。さ、行ってきな。この費用給と金券をばあさんに渡してきてくれ。もし聞かれたらこう答えるといい。異郷にいるあんたの子供がよろしく言ってたってな。As a sakura from the homeland sink into its seeds, so too the wandering son thought and alluded to his mother. Okay. I guess that's all the ending. Mm-hmm. Oh yeah, that's all the ending. Yeah, I still kind of like this part of the ending.This is what the spirits look like. I like that one. You like that one? Yeah, this is fun. Yeah, I actually like that one too. Kind of sounds shocking there. This one found a old cabbage and going drunk, okay.Alright, I actually did all the ending array for all characters.
I wonder what kind of, to have any more new endings soon are coming in.